Pensé que el mar se había tragado a Adrián para siempre, dejando solo un ataúd vacío y un anillo que me quemaba los dedos. Me convencí de que el amor de verdad muere en silencio, como un soldado olvidado en las trincheras del olvido. Pero ahí estaba él, vivo, con los ojos hundidos en la sal y la sangre, irrumpiendo en mi boda como un fantasma que exigía su deuda. ¿Me has reemplazado tan rápido, Eduardo, o solo estabas esperando que volviera para verte arrodillado ante otro? Me llamo Eduardo, y en Valencia, donde el Turia seco serpentea como una cicatriz bajo el sol implacable, aprendí que el amor no es un río que fluye, es un mar que ahoga. Tenía 32 años cuando todo empezó a desmoronarse, pero el verdadero derrumbe vino después, cuando el agua del Mediterráneo devolvió lo que se suponía que era mío para siempre. Adrián y yo nos conocimos en una noche de fallas, esas fiestas donde el fuego lame el cielo y los cuerpos se pegan como pólvora húmeda. Él era marine, alto como una torre de la lonja de la seda, con tatuajes de anclas que se enroscaban en sus antebrazos como promesas navales. Yo, un profesor de literatura en la universidad, flaco y con gafas que me hacían parecer un intelectual perdido en las páginas de Lorca. Nos besamos por primera vez detrás de una barraca de churros, con el humo de los petardos picándonos los ojos, y supe que era él, el que me haría cuestionar cada verso sobre el amor prohibido que había leído. Nuestra relación fue un secreto a voces en Valencia, una ciudad que finge ser abierta pero susurra veneno en las tertulias de los cafés del Carmen. Vivíamos en un piso diminuto en el Rusafa, con vistas a murales callejeros que gritaban libertad en colores chillones. Adrián partía a misiones en el mar, meses enteros de silencio roto solo por llamadas entrecortadas desde barcos que olían a diésel y sal. Te quiero, Edu, pero el océano no perdona, me decía, su voz ronca como el graznido de las gaviotas sobre la malvarrosa. Yo lo esperaba, tejiendo clases sobre Garcilaso para alumnos que bostezaban, mientras mi familia, padres devotos en un pueblo de la Huerta Valenciana, fingía no notar mi soltería eterna. Encuentra una buena chica, hijo, me soltaba mi madre en las paellas dominicales, sus ojos esquivando los míos como si mi orientación fuera una mancha de aceite en el arroz. El dolor empezó como un zumbido bajo la piel, no con un golpe, sino con las ausencias que se acumulaban como arena en las botas de Adrián. Regresaba cambiado, más callado, con moretones que atribuía al entrenamiento y miradas que se perdían en el horizonte del puerto. Una noche, después de una misión en el estrecho, me confesó en la cama, con el sudor pegándonos como una segunda piel, hay cosas que veo allá afuera, Edu, que me hacen dudar si merezco esto. No era infidelidad, al menos eso creí, sino el peso de la marina, de un uniforme que lo convertía en héroe para el mundo y en extraño para mí. Yo lo abrazaba, oliendo a su colonia barata mezclada con el mar, y le susurraba versos de Albertí, el amor no se rinde al salitre. Pero en el fondo, sentía el primer pinchazo, ¿era yo suficiente para anclarlo? La familia de Adrián era un muro de silencio. Su padre, un exmilitar viudo en un barrio obrero de 4 carreres, nos toleraba con resoplidos y paellas insípidas donde el conejo sabía a reproche. Eres mi orgullo, hijo, pero esto no es lo que juré defender, me soltó una vez, con una cerveza en la mano y los ojos fijos en la tele que vomitaba noticias de misiones heroicas. Adrián se tragaba las palabras, se ponía la gorra y salía a correr por el jardín del Turia, dejando que el silencio nos ahogara como una riada. Yo, en mi aula llena de pósters de poetas gays olvidados, fingía normalidad, corregía exámenes con mano temblorosa, salía con colegas a bares del Cabanyal donde el camaradería era solo una excusa para no preguntar por qué Adrián llegaba tarde, con el aliento a ron y excusas navales. El zumbido se convirtió en un rugido sordo cuando las misiones se alargaron. Meses sin noticias, solo postales arrugadas de puertos lejanos, pienso en tu risa, Edu. Aguanta. Mi madre, con su rosario colgando como una soga, empezó a empujarme hacia Javier, un compañero de facultad, abogado, católico practicante, con una sonrisa que parecía salida de un anuncio de horchata. Es estable, Eduardo. No como esos viajes tuyos. Javier me cortejaba con cenas en la Ciutat Bella, hablando de futuro con la lógica de un contrato notarial. ¿Podemos ser discretos, Edu? Valencia es grande, pero la familia es sagrada. Yo cedía, no por deseo, sino por el vacío que Adrián dejaba, noches en que me acurrucaba con sus camisas sucias, oliendo a sal, y lloraba en silencio por un amor que se evaporaba como la niebla matutina sobre la albufera. La presión crecía como la marea alta.
En las reuniones familiares, mi hermana, la única que sabía de Adrián, me lanzaba miradas de lástima. Mientras mi padre carraspeaba sobre el vino, un hombre necesita raíces, no olas. Adrián, en sus breves regresos, se volvía más distante, follábamos con urgencia, como si cada embestida fuera una disculpa, pero al amanecer se vestía en silencio, murmurando sobre deberes. Una vez, en la playa de la Patacona, con las olas lamiendo nuestros pies, le pregunté, ¿me amas todavía? Su respuesta fue un beso salado y un siempre, Edu. Pero el mar me cambia. Me tragué el nudo en la garganta, fingiendo que era suficiente, que mi sacrificio, esperar en la sombra, mintiendo a todos, valía la pena. Pero por dentro, algo se resquebrajaba, el miedo a ser solo un puerto temporal, un consuelo entre tormentas. Javier se coló como una brecha en la muralla. Al principio, eran cafés inocentes en la Plaza de la Reina, charlas sobre libros que no leían. Eres demasiado sensible para estar solo, Eduardo, me decía, su mano rozando la mía con la excusa de pasar el azúcar. Yo lo dejaba, porque el silencio de Adrián era un vacío que dolía más que cualquier caricia falsa. Mi familia lo adoraba, por fin un hombre de verdad, exclamaba mi madre, organizando cenas donde Javier brillaba como un faro de normalidad. Adrián, en su última llamada antes de la misión fatal, sonaba exhausto, vuelve pronto, mi amor. No me dejes solo. Juré esperarlo, pero las semanas se convirtieron en meses, y el telegrama llegó como un mazazo. Accidente en alta mar. Sin supervivientes. El mundo se detuvo en el puerto de Valencia, donde recogí sus efectos, botas embarradas, una foto nuestra arrugada, y un anillo de compromiso que nunca usamos por miedo al que dirán. El duelo fue un pozo negro. Valencia, con sus naranjos en flor y sus mercados bullendo de vida, se volvió un laberinto de recuerdos. Caminaba por el mercado central, tocando las aceitunas como si fueran sus dedos, y lloraba en los baños públicos del ayuntamiento. Javier estaba ahí, con su hombro ancho y sus promesas de estabilidad, déjame ayudarte a sanar, Edu. Podemos casarnos en la catedral, con toda la familia. Acepté, no por amor, sino por supervivencia, un ancla en la deriva. Planeamos la boda para junio, bajo el sol que quema como un juicio divino. Mi familia aplaudía, mi hermana susurraba dudas, pero yo me convencí, Adrián está muerto. Esto es lo que queda. La víspera de la boda, el aire de Valencia olía a azahar y a humo de fallas prematuras. Me probaba el smoking en el taller de la calle Poeta Querol, con Javier a mi lado charlando de hipotecas, cuando el sastre entró con el teléfono, señor Eduardo, hay alguien en la puerta. Dice que es un marine. Mi corazón se detuvo como un barco hundiéndose. Bajé las escaleras con las piernas de plomo, y ahí estaba él, Adrián, demacrado, con el uniforme raído y una barba que le devoraba la cara. Sus ojos, esos ojos verdes como el mar en calma, me clavaron en el sitio, Edu. Creí que nunca volvería a verte. El mundo se inclinó, el anillo en mi dedo se volvió lava, y supe que el mar no lo había devorado, solo lo había escupido de vuelta para reclamar lo suyo. El aire en el taller se espesó como niebla del puerto. Adrián olía a sal y a podredumbre, como si el océano lo hubiera masticado y regurgitado. Hubo un error en el informe, murmuró, su voz un graznido roto por el viento. El barco se partió, pero yo sobreviví a la deriva. Días en una balsa, comiendo algas, soñando contigo. Extendió una mano temblorosa, marcada por cortes frescos, y toqué su piel como si fuera un espejismo. Javier, desde arriba, carraspeó, ¿todo bien, cariño? La palabra a cariño me golpeó como un ancla al estómago. Adrián lo oyó, y su rostro se endureció, ¿quién coño es ese? Lo arrastré a la calle, al callejón trasero donde los gatos maullaban entre basuras. Estás vivo, balbuceé, las lágrimas mezclándose con el sudor de la tarde valenciana. Él asintió, pero sus ojos escaneaban mi smoking como un enemigo. Me dijeron que estabas esperando. Pero no esto. ¿Una boda? ¿Con él? Le conté todo en tropiezos, el telegrama, el duelo que me holloveó las entrañas, Javier como salvavidas en la tormenta. Pensé que te había perdido para siempre, Adri. El mar te llevó, y yo. Yo solo intentaba respirar. Él se rió, una risa amarga que sonó a olas rompiendo contra rocas. Respirar.
Claro. Mientras yo luchaba por no ahogarme pensando en tus besos. La noche cayó como una cortina negra sobre el Carmen. Lo llevé a nuestro viejo piso en Ruzafa, ahora subarrendado a un estudiante que dormía fuera. Adrián se derrumbó en el sofá raído, bebiendo agua del grifo como si fuera ron del rancho. Me contó la deriva, 3 días solo, con el sol quemándole la piel, alucinando con mi voz gritando su nombre. Te vi, Edu. En las olas. Me dijiste que aguantara. Yo lo escuchaba, arrodillado a sus pies, lavando sus heridas con toallas que olían a naftalina. Pero cada palabra era un cuchillo. ¿Por qué no me buscó antes? ¿Por qué el informe tardó meses? Burocracia naval, escupió. Y traumas. No podía volver roto. Javier llamó 100 veces, su voz un zumbido ansioso en el móvil. Dime que es un error, Eduardo. La familia está en la catedral mañana. Colgué, y Adrián me miró con esa intensidad que siempre me desarmaba. Dime que me amas todavía. Dime que no has olvidado cómo sabe mi piel. Nos besamos allí, en el suelo sucio, con la urgencia de los náufragos. Sus manos, ásperas como cuerdas de barco, me recorrieron como si cartografiaran un territorio perdido. Folamos con rabia, mordiendo pieles para borrar meses de ausencia, pero en su clímax, sollozó, no puedo competir con una vida normal, ¿verdad? Me quedé helado, el semen enfriándose entre nosotros como una promesa rota. Al amanecer, Valencia despertaba con el tañido de campanas lejanas. Adrián se vistió en silencio, negándose a mirarme. Ve a tu boda, Edu. Yo. Encontraré un rincón en el puerto. Lo abracé, oliendo su cuello salado por última vez, pero él se zafó, no soy un lastre. Mereces estabilidad. Salí del piso con el corazón hecho jirones, el smoking arrugado como mi alma. En el metro hacia la catedral, las estaciones pasaban borrosas, Colón, Sátiva, Ayuntamiento. Cada parada era un ¿qué pasaría si? Javier me esperaba en el atrio, radiante en su traje, con mi familia alineada como un coro de aprobación. ¿Estás pálido, amor? ¿Nervios? Asentí, mintiendo con una sonrisa que sabía a bilis. La ceremonia empezó bajo los vitrales que pintaban el suelo de colores sangrientos. El sacerdote, un viejo amigo de mi padre, recitaba votos sobre fidelidad eterna. En la salud y en la enfermedad, hasta que la muerte nos separe. Mi mente gritaba, la muerte ya nos separó. Y nos reunió de nuevo. Miré al altar, imaginando a Adrián en el mar, solo con sus demonios. Javier tomó mi mano, y juré en voz baja, pero el anillo se sentía como grilletes. Cuando el órgano entonó el sí, quiero, una sombra cruzó la puerta lateral, Adrián, con civil improvisado, una camisa prestada y pantalones de faena, irrumpiendo como un vendaval. El silencio cayó como una losa. Mi madre jadeó, mi padre se puso rojo como el tomate de la huerta. Javier soltó mi mano, ¡qué demonios! Adrián avanzó por la nave, ignorando las miradas que lo despellejaban vivo. Eduardo, dijo, su voz resonando como un cañonazo naval. No puedes casarte con él. No cuando yo sigo respirando por ti. El sacerdote balbuceó algo sobre interrupciones diabólicas, pero Adrián lo cortó, di la verdad, joder. Diles que me amas. Que este anillo falso no borra lo nuestro. Valencia, mi Valencia de azahares y secretos, se convirtió en un circo de juicios, susurros de maricón, miradas de mi familia que me desollaban. Me quedé paralizado, el velo nupcial invisible rasgándose en mi mente. Javier siseó, lárgate, loco. Esto es ridículo. Pero Adrián no se movió, sus ojos fijos en mí como boyas en la tormenta. Recuerda la noche en la Malvarrosa, Edu. Cuando juramos que nada nos separaría. Ni el mar, ni la muerte. Las lágrimas me quemaron, y el mundo se redujo a su rostro, demacrado, pero vivo, reclamando el espacio que yo había cedido por miedo. Mi voz salió ronca, rompiendo el hechizo, Adrián. No es tan simple. Pero él se acercó, tomando mi mano ante todos, lo es. O yo, o esta farsa. El clímax no fue un grito, sino un quiebre silencioso. Solté la mano de Javier, el anillo cayendo al suelo de mármol con un tintineo que sonó a libertad.
Lo siento, le dije a él, a mi familia, al sacerdote atónito. Pero esto no es vida. Es supervivencia. Adrián me abrazó allí, en medio del escándalo, sus labios rozando mi oreja. Vámonos, mi amor. El mar nos espera, pero esta vez juntos. La catedral estalló en murmullos, mi madre sollozando, mi padre mascullando maldiciones, Javier palideciendo como un fantasma. Corrimos por la plaza de la Reina, el sol de mediodía azotándonos como un látigo de luz, dejando atrás un rastro de pétalos pisoteados y promesas rotas. Las consecuencias fueron un vendaval que arrasó todo. Javier me demandó por engaño emocional, un juicio en los tribunales de Valencia donde abogados con corbatas almidonadas diseccionaron mi vida como un poema fallido. Es un depredador, gritó él en la sala, señalando a Adrián, que se sentaba rígido con su uniforme limpio por primera vez en meses. Mi familia me desterró, mi madre dejó de contestar llamadas, mi padre envió una carta fría como el Levante. Has traicionado tu sangre, Eduardo. No vuelvas. Mi hermana fue la única grieta de luz, visitándome en el piso reconquistado de Russafa con paellas caseras y abrazos que olían a infancia. Adrián y yo nos refugiamos en el Cabanyal, un barrio de pescadores donde las olas susurran secretos y las casas se inclinan como borrachos. Él empezó terapia en el Hospital La Fe, desentrañando traumas navales que lo habían convertido en un cascarón, alucinaciones de compañeros ahogados, noches en que despertaba gritando mi nombre. El mar me quitó pedazos, Edu, pero tú me los devuelves, me confesaba, mientras cocinábamos fideuá en una cocina diminuta, el vapor empañando las ventanas como lágrimas contenidas. Yo volví a la universidad, pero ahora mis clases eran confesiones, leía fragmentos del poeta en Nueva York con voz temblorosa, contando a alumnos boquiabiertos como el amor queer no es tragedia, sino resistencia. Javier pagó el precio en soledad, vi en las redes cómo subía fotos de viajes solos a Ibiza, su sonrisa forzada como una máscara de carnaval. Mi familia se resquebrajó, mi madre, años después, me llamó en una nochebuena, voz quebrada, hijo, ¿eres feliz? Le dije la verdad, y colgó con un sollozo que sonó a perdón tardío. Adrián y yo nos casamos en una ceremonia civil discreta en el ayuntamiento, solo con mi hermana y unos marineros compañeros suyos, bajo un arco de naranjos que perfumaban el aire de promesas renovadas. No fue un final de cuento, fue un comienzo magullado, con cicatrices que aún duelen en las noches de Levante. Hoy, caminando por la playa de la Devesa, con Adrián a mi lado, su mano en la mía, firme como un cabo, miro el horizonte y me pregunto, ¿el mar devuelve lo que ama, o solo lo que duele? Valencia brilla a nuestras espaldas, con sus torres de fallas apagadas y sus secretos enterrados en la arena. Y yo, Eduardo, sé que el amor no es un ancla, es aprender a nadar en la corriente, juntos, hasta que las olas nos reclamen. ¿Valió la pena el escándalo? Cada cicatriz dice que sí. Los días después de la boda fallida se convirtieron en un limbo pegajoso, como el aire húmedo del Guadalquivir en verano, pero en Valencia, donde el calor no perdona. Adrián se instaló en el sofá del piso de Russafa, su presencia un bálsamo y una espina al mismo tiempo. Por las mañanas, lo veía despertar con pesadillas, su cuerpo convulsionando como si el mar lo arrastrara de nuevo, y yo me tragaba el pánico, preparándole café solo para ver cómo lo bebía con manos temblorosas. No te preocupes, Edu, murmuraba, forzando una sonrisa que no llegaba a sus ojos. Solo son ecos. Pero yo sabía que eran grietas, el océano no devuelve a un hombre intacto, lo escupe hecho trizas. Mi trabajo en la universidad se volvió un campo minado. Los rumores corrían por los pasillos como ratas en el mercado central, el profe gay que dejó plantado al abogado en el altar. Alumnos que antes bostezaban en mis clases sobre Machado ahora me miraban con una mezcla de curiosidad morbosa y juicio piadoso. Una chica, con el pelo teñido de horchata, me preguntó en el recreo, ¿es verdad que tu novio volvió de entre los muertos? Reí, amargo, y le contesté con un verso de cernuda, el amor, cuando llega, no avisa, destroza. Pero por dentro, me desangraba, había perdido no solo a Javier, sino la ilusión de normalidad que mi familia tanto ansiaba. Adrián intentaba recomponerse. Se presentó en la base naval del puerto, exigiendo su puesto de vuelta, pero los médicos lo mandaron a casa con papeles que olían a tinta fresca y compasión falsa, estrés postraumático. Baja indefinida. Vagaba por el piso como un lobo herido, hojeando viejos mapas navales mientras yo corregía exámenes en la mesa de la cocina. Debería irme, Edu.
No soy bueno para esto de la tierra firme, soltaba de repente, su voz un trueno lejano. Yo lo callaba con besos, con cenas improvisadas de arroz al horno que comprábamos en el colmado de la esquina, pero cada caricia era una batalla, su cuerpo respondía, pero su mente estaba aún a la deriva. La familia de él era un abismo peor. Su padre, ese viejo lobo de mar jubilado, lo recibió en su piso de 4 carreres con un puñetazo que resonó como un cañonazo. ¿Me has deshonrado, cabrón? ¿Vuelves vivo para joderme la reputación? Adrián me lo contó esa noche, con el labio partido y un hematoma floreciendo en la mejilla como una paella quemada. No le digas nada, Edu. Es su manera de quererme. Pero yo hervía, ¿cómo podía un hombre que había criado a un héroe tratarlo como basura? Fui a ver al viejo solo, en una tarde de lluvia que lavaba las calles de Valencia como lágrimas colectivas. Su hijo es más hombre que usted, señor. Sobrevivió al infierno por amor. Él escupió tabaco en el suelo, amor. Eso es una enfermedad yanqui. Aquí somos marinos, no maricones. El sacrificio se acumulaba como deudas en un libro de cuentas. Yo mentía en las cenas familiares, ahora solo con mi hermana, que traía sobras de su casa en Benimaclet, inventando excusas sobre un amigo temporal. Ella lo sabía todo, sus ojos cafés escudriñándome como páginas de un diario prohibido. Edu, ¿vale la pena? Ese marine te está matando despacio. Le sonreía, sirviendo vino de la bodega del Turia, el amor no es fácil, hermanita. Es guerra. Pero en la soledad, cuando Adrián salía a correr por el jardín del Turia, su silueta recortada contra los puentes modernistas, me derrumbaba. Miraba fotos nuestras en el móvil, él con el uniforme, yo con un libro en la mano, riendo en la playa de El Saler. ¿Dónde se había ido esa ligereza? Una noche, el Vic ACH estalló en chispas. Adrián llegó tarde del puerto, oliendo a cerveza y a sal, con un moretón fresco en el cuello que no era de entrenamiento. ¿Otra pelea?, pregunté, mi voz un hilo tenso. Él se encogió, un compañero. Dijo cosas. Sobre nosotros. Lo abracé, pero él se apartó, no puedo, Edu. Me miran como a un traidor. Volví por ti, pero el mar me llama. Hicimos el amor esa noche con furia contenida, sus uñas clavándose en mi espalda como anclas, pero al final, sollozó en mi pecho, te mereces mejor. Alguien que no huela a fracaso. Me quedé despierto hasta el alba, escuchando el tráfico de la Gran Vía, preguntándome cuánto más podía soportar antes de romperme. Los meses se estiraron como chicle bajo el sol valenciano. Javier me acosaba con mensajes, recupera tu dignidad, Eduardo. Él te destruirá. Bloqueé su número, pero las palabras se clavaban. Mi madre, en una visita sorpresa al piso, con una bandeja de buñuelos que sabía a culpa, me miró fijamente. Hijo, la iglesia perdona. Vuelve con Javier. ¿Esto? Esto es pecado. Adrián, desde la cocina, oyó y salió hecho una furia, su pecado es no amar a su hijo, señora. Ella se fue llorando, dejando un rastro de migas como huellas de rechazo. Esa noche, Adrián y yo nos emborrachamos con sidra de Asturias que compramos en el mercado de Colón, brindando por los náufragos del amor. Pero su risa era hueca, y la mía, un eco. El de Nupen se volvió rutina, mañanas de café silencioso, tardes de paseos por el barrio del Carmen donde los grafitis queer nos daban alas temporales, noches de sexo que era más consuelo que pasión. Adrián empezó a dibujar mapas en servilletas, soñando con una barca propia en el puerto de Cullera. Podríamos irnos, Edu. Solo tú y yo, pescando atunes. Yo asentía, pero mi mente calculaba, renunciar a la universidad, a Valencia, por un sueño salado. Una tarde en la lonja, mientras él admiraba los arcos góticos como si fueran velas de barco, me confesó, a veces pienso que debí quedarme muerto. Al menos tú habrías sido feliz con él. El sol entraba a raudales, iluminando su rostro como un juicio divino, y yo lo besé allí, entre turistas, ignorando las miradas. Eres mi felicidad, idiota. Aunque duela. Pero en el camino a casa, por las calles empedradas del Belluters, sentí el primer temblor. El Vic ACH no era solo suyo, era nuestro, un lazo que nos ataba y nos estrangulaba. El verano en Valencia es un horno que cuece los secretos al rojo vivo, y el nuestro bullía bajo la superficie como un caldero de paella a punto de desbordar.
Adrián encontró un trabajo temporal en el astillero del puerto, reparando cascos oxidados que gemían como almas en pena. Volvía a casa con las manos negras de grasa y los ojos rojos de soldadura, dejando huellas en las sábanas que yo lavaba en silencio. Es temporal, Edu. Hasta que me readmitan, decía, besándome el cuello con labios que sabían a metal. Pero yo veía la verdad en sus hombros caídos, el marine orgulloso se había convertido en un jornalero, y cada clavo que martillaba era un recordatorio de lo que el mar le había robado. Mis clases en la universidad se volvieron un refugio precario. Hablaba de bodas de sangre, de Lorca con una pasión que rayaba en lo personal, describiendo la tragedia de la pasión prohibida como si fuera un espejo. Los alumnos, un mar de caras jóvenes y curiosas, me lanzaban preguntas veladas. Profesor, ¿cree que el amor justifica el caos? Respondía con citas, pero por dentro gritaba, sí, y nos está devorando. Una colega, la decana de literatura con gafas de concha y un aire de inquisidora, me citó a su despacho. Eduardo, los chismes afectan al departamento. ¿Sé discreto? Salí de allí con la bilis subiendo, jurando que Valencia, mi amada, me escupía por ser yo. La presión familiar era un yugo de hierro. Mi hermana, Ana, era el único puente, trayendo noticias envueltas en bollos de anís. Mamá reza por ti todas las noches. Papá dice que eres una vergüenza. La escuchaba en la cocina, removiendo un café que se enfriaba, mientras Adrián fingía leer el Levante M en el salón. Una vez, ella lo miró directamente. Tú, Marine Fantasma, ¿la quieres de verdad o solo eres egoísta? Adrián levantó la vista, sus ojos verdes como el fondo del Mediterráneo. Más que a mi vida, señora. Por eso volví. Ana suspiró, tocándole el brazo. Entonces cuídalo. Está al borde. Pero el borde se acercaba. Noches en que Adrián se emborrachaba con vino de la tierra, contando historias de misiones que me helaban la sangre, compañeros arrastrados por corrientes, barcos partiéndose como galleta. Vi la muerte, Edu. Y pensé en ti, en cómo te fallaría. Yo lo mecía, sus rizos húmedos contra mi pecho, pero el alcohol lo volvía acusador. ¿Por qué no me esperaste más? ¿Un telegrama y ya? Lágrimas calientes en mi piel, pensé que estabas muerto, joder. ¿Qué querías, que me momificara? Peleábamos en susurros para no despertar a los vecinos, cuerpos chocando en la oscuridad como olas contra el muelle. La sociedad valenciana, con su fachada de fiesta y horchata, nos despellejaba a dentelladas. En el mercado de Ruzafa, donde comprábamos gambas frescas, las vecinas chismorreaban, mira, el profesor con el marinero. Dicen que dejó a un buen partido por eso. Adrián lo oía y apretaba los puños, pero yo lo calmaba, ignóralas. Somos libres. Pero la libertad tenía precio, amigos que se distanciaban, invitaciones que no llegaban. Un aislamiento que se cerraba como las persianas en siesta. Javier, el fantasma persistente, me envió una carta certificada. Te compadezco, Eduardo. Elegiste el caos sobre la paz. La quemé en el balcón, viendo las cenizas volar hacia el Turia seco, pero sus palabras se quedaban, como hollín en los pulmones. El sacrificio se volvió hábito. Renuncié a una promoción en la uni por no distraer al rector con mi vida personal. Adrián rechazó una oferta de capitán en una flota mercante porque no podía dejarte solo otra vez. Vivíamos de migajas, mi sueldo magro, sus jornales irregulares, cenas de fideo recalentada que comíamos frente a la tele, viendo documentales sobre náufragos que nos miraban con ojos acusadores. Somos supervivientes, ¿no? Bromeaba él, pero su risa era un eco vacío. Una mañana de octubre, con el viento del gregal azotando las palmeras del paseo marítimo, todo se tensó como una vela a punto de rasgarse. Adrián recibió una carta de la Armada, readmisión condicional, con misión en el Atlántico. Es mi chance, Edu. Demostrar que sigo entero. Lo celebramos con una botella de cava barato en la playa de la Malvarrosa, las olas lamiendo nuestros pies descalzos. Pero en la arena, bajo la luna que plateaba el mar como un arma, confesó, tengo miedo. De irme y perderte de nuevo. Lo besé, salado y desesperado, no me perderás. ¿Esperaré? Sin embargo, el miedo era contagioso. Esa noche, solo en la cama, él salió a pensar al puerto, encontré su diario escondido bajo el colchón, páginas garabateadas con tinta azul,
confesiones que me destriparon. Eduardo es mi salvación, pero yo soy su cadena. ¿Merece esto un hombre tan puro? Lágrimas empañaron la tinta, y el Vic ACH, ese nudo sordo, se apretó, cuanto más podía callar, ¿sacrificando mi paz por su sombra? Los días previos a su partida fueron un baile en el filo. Paseos por el biopark, donde los animales enjaulados nos miraban con envidia, cenas en tascas del Grau, donde el pulpo a la gallega sabía a despedida. Adrián se volvía tierno, casi frágil, prométeme que si no vuelvo, encontrarás a alguien. Yo mentía, volverás. Pero en el fondo, el mar me susurraba dudas, y Valencia, con sus luces navideñas prematuras, parpadeaba como un código morse de advertencia. La partida de Adrián fue un corte limpio, como el de una quilla en aguas tranquilas, pero el sangrado vino después, lento y corrosivo. Lo vi marchar desde el muelle del puerto de Valencia, su silueta recortada contra el amanecer rosado, mochila al hombro y un beso que sabía a sal y a promesas frágiles. 3 meses, Edu. Luego, una vida juntos. Tal vez en Cullera, con una barca. Asentí, tragando el nudo, mientras el barco se alejaba como un sueño deshilachado. Valencia se quedó muda, sus naranjos goteando rocío como lágrimas contenidas. Los primeros días fueron un simulacro de normalidad. Volví a las clases con una sonrisa postiza, diseccionando sonetos de Quevedo para alumnos que no notaban mi voz quebrada. El amor es un fuego que consume, citaba, y ellos anotaban, ajenos a cómo el mío me devoraba por dentro. Por las noches, el piso de Rusafa se volvía un mausoleo, su lado de la cama vacío, su colonia en el baño un fantasma que me hacía llorar bajo la ducha. Llamadas semanales desde puertos remotos, todo bien, mi amor. El mar está calmado. Pero su voz era un hilo tenso, y yo colgaba con el corazón en vilo. El secreto empezó a filtrarse como aceite en agua. Una mañana, en el pasillo de la facultad, un alumno me entregó un sobre anónimo, recortes de prensa naval, amarillentos, sobre un incidente en la misión anterior. Capitán Adrián López, héroe o desertor. Rumores de conducta inapropiada con subordinados. Mi mundo se tambaleó. ¿Inapropiada? Leí entre líneas, el estómago revolviéndose, historias de besos robados en camarotes, miradas que duraban demasiado. No era infidelidad, era él, luchando por ser entero en un mundo que lo castraba. Pero el daño estaba hecho, el Vic ACH, antes sordo, ahora rugía. Javier reapareció como un buitre, llamando desde un número desconocido. ¿Se lo de tu marine, Eduardo? No es un santo. Pregúntale por el marinero de Melilla. Colgué, pero las palabras se clavaron. Confronté a Adrián en nuestra siguiente llamada, voz temblorosa sobre la línea crepitante, ¿es verdad? ¿Hubo alguien más? Silencio, luego su suspiro como olas rompiendo, no como piensas, Edu. Era soledad. Besos sin alma, para no enloquecer. Tú eres el único. Pero la duda era una semilla venenosa, creciendo en la oscuridad de mis noches. Valencia conspiraba contra mí. Mi madre irrumpió en el piso una tarde de lluvia torrencial, empapada como una mártir, con un crucifijo que blandía como espada. Dios te perdona si vuelves, hijo. Ese hombre te arrastra al abismo. Le grité por primera vez, el abismo es no amarlo. Ella se fue sollozando, dejando el piso oliendo a perfume rancio y a culpa. Ana me consoló después, con chocolate caliente en su casa, Edu, el secreto te está matando. Habla con él. Pero, ¿qué decir? ¿Que su regreso me había salvado y condenado a la vez? El turning point llegó como un tsunami silencioso. 2 meses después de su partida, el teléfono sonó a medianoche, no Adrián, sino un oficial naval, voz protocolaria como un telegrama. Señor Eduardo, lamentamos informar, accidente en el Atlántico. El capitán López está desaparecido. Búsqueda en curso. El mundo se oscureció, el piso girando como un barco en tormenta. Colgué y me derrumbé en el suelo, vómito subiendo por la garganta. ¿Otra vez? ¿El mar reclamándolo para castigarme por dudar? Los días siguientes fueron un descenso al infierno personal. No dormía, vagando por el puerto como un espectro, escudriñando barcos que no eran el suyo. La universidad me dio baja, colegas susurrando piedad.
Javier envió flores, rosas blancas, irónicas, con una nota, ahora entiendes la estabilidad. Las tiré al Turia, viendo cómo flotaban como cadáveres. El secreto se reveló en una visita de compañeros de Adrián, sabemos lo vuestro. Él nos habló de ti, en las noches de guardia. Pero hay más, en la armada, lo acosaban. Por ser gay, por ser débil. Lágrimas calientes, había vuelto solo para protegerme, sabiendo que el mar lo mataría. Toqué fondo en la playa de la Patacona, una noche de gregal que azotaba la arena como látigos. Me senté en la orilla, olas lamiendo mis pies, y grité al vacío, ¿por qué, Adri? ¿Por qué me dejas solo de nuevo? El mar respondió con espuma salada, y me quedé allí hasta el alba, entumecido, roto. El dolor era un vacío absoluto, no ira, no negación, solo una parálisis que me lloveaba. Valencia, con su sol naciente, me miró indiferente, y supe que si no volvía, me hundiría con él. Pero el destino, caprichoso como el levante, giró la rueda. Una semana después, en el Hospital La Fe, donde había ido a donar sangre por un impulso masoquista, una enfermera me llamó, señor Eduardo, hay un paciente. Dice que lo conoce. Corrí por pasillos estériles, corazón martilleando, y allí estaba, Adrián, vendado, magullado, pero vivo. Rescatado ayer. Fiebre, deshidratación. Pero vivo, por ti. Me abracé a la cama, sollozos ahogados en su pecho, nunca más. Juro que nunca más. El secreto explotó entonces, en esa habitación blanca como un quirófano de verdades. Leí los recortes, confesé, voz quebrada. Los besos, las dudas. Él asintió, ojos hundidos, fui débil, Edu. El mar me aísla, y busqué calor en sombras. Pero tú eres la luz. Lágrimas compartidas, promesas susurradas, dejaremos la marina. Empezaremos de cero. Pero el fondo había sido tocado, el dolor, un tatuaje indeleble. La recuperación de Adrián en el hospital fue un limbo de tubos y monitores que pitaban como relojes condenados. Valencia, fuera de la ventana, bullía con la feria de abril prestada, tardes de paella en la albufera, risas lejanas que me herían como sal en heridas abiertas. Yo velaba su sueño, sosteniendo su mano callosa, mientras enfermeras entraban y salían con jeringas que pinchaban mi propia piel. Quédate conmigo, marinero, susurraba, besando sus nudillos. Él abría los ojos a ratos, febriles, lo intenté, Edu. Por nosotros. Pero el mar siempre gana. El clímax no fue un estruendo, sino una quietud cargada, como el ojo de una tormenta sobre el golfo. Salió del hospital una semana después, cojeando como un veterano de guerra, y volvimos al piso de Rusafa en un taxi que olía a desinfectante. Mi familia se enteró por Ana, mi madre apareció esa misma tarde, con un ramo de claveles rojos que sangraban en el jarrón. Hijo, es una señal divina. Deja eso. Adrián, desde la cama, la miró fijo, señora, su Dios me devolvió 2 veces. ¿No es suficiente prueba? Ella palideció, crucifijo temblando, es el diablo quien juega con los pecadores. Yo exploté entonces, el nudo de años deshaciéndose en un torrente. Basta, madre. He sacrificado todo por encajar en tu mundo de rosarios y paellas hipócritas. Adrián casi muere por ser quien es, y tú lo llamas diablo. El diablo eres tú, con tu amor condicional. Las palabras salieron como balas, cada una un rechazo acumulado, las cenas mudas, las miradas esquivas, la boda fallida que aún me perseguía en pesadillas. Ella sollozó, cubriéndose la cara, te he perdido. No, mamá. Me has encontrado, pero eliges no verme. Se fue, puerta cerrándose como un veredicto, y por primera vez, sentí alivio, el silencio que seguía era mío. Javier fue el siguiente en caer. Me citó en un café de la plaza del ayuntamiento, bajo los arcos modernistas que goteaban historia. Llegó impecable, corbata azul como su frialdad, Eduardo, esto es una locura. Vuelve. Podemos olvidar. Lo miré, el sol filtrándose en rayos que lo hacían parecer un santo falso. ¿Olvidar qué? ¿Que te usé como escudo contra el dolor? Lo siento, Javier. Era seguridad, no amor. Él se inclinó, voz baja, eres débil. Ese marine te arrastrará al fondo.
Me levanté, dejando el café intacto, tal vez. Pero al menos sentiré el agua, no la jaula. Salí al bullicio de la plaza, transeúntes ajenos, y el peso se aligeró, había dicho lo innombrable, rechazado el sacrificio por una verdad cruda. La armada fue el golpe final. Adrián, aún débil, recibió la carta de despido, conducta incompatible con el servicio. Recomendamos terapia. La leyó en voz alta, risa amarga, maricón y roto. Doble pecado. Fui con él a la base, el puerto un laberinto de grúas y cabos que silbaban como serpientes. El comandante, un tipo curtido con bigote de almirante franquista, nos recibió en una oficina que olía a tabaco y a salitre. Capitán López, su orientación complica las cosas. ¿Y el incidente reciente? Adrián lo cortó, voz firme como un ancla, mi orientación me salvó la vida, señor. Me dio un motivo para luchar contra las olas. Ustedes me matan con papeles. Yo intervine, temblando, déjenlo ir. Ha dado suficiente sangre al mar por sus secretos. El comandante resopló, esto es la marina, no un club de amantes. Adrián se levantó, tirando la gorra al suelo, entonces no merecen mi sangre. Salimos juntos, el sol del mediodía cegándonos, y en el muelle, bajo las gaviotas que graznaban libertad. Nos besamos sin pudor, labios salados, manos entrelazadas, ignorando las miradas de marineros que murmuraban. No fue escandaloso, fue catártico, un no gritado en silencio al mundo que nos había adicionado roles. Somos libres, Edu, murmuró él contra mi boca. Por fin. El rechazo se extendió como ondas en el agua. Renuncié a la universidad esa semana, carta breve, busco autenticidad, no aulas de hipocresía. Ana lloró en mi hombro, estás loco, pero orgulloso. ¿Te quiero? Empezamos de cero, Adrián pescando en una barca alquilada en Sueca, yo escribiendo un libro sobre amores náufragos, páginas que sangraban verdades. Valencia nos acogió a regañadientes, pero sus playas, la de Besa, el Perellonet, se volvieron nuestros altares, donde follábamos al atardecer, cuerpos fundidos en arena caliente. El clímax culminó en una noche de luna llena sobre la Albufera, arrozales plateados como espejos rotos. Adrián me propuso de nuevo, anillo sencillo de plata con una ancla grabada, cásate conmigo, Eduardo. No por ley, sino por nosotros. Dije sí con lágrimas, y hicimos el amor en la barca, meciéndonos en aguas quietas, sus gemidos mezclados con el croar de ranas. No hubo fanfarria, solo nosotros, desnudos y enteros, rechazando el mundo por un lazo forjado en tormentas. La curación no fue un bálsamo suave, sino un vendaje áspero que rozaba las heridas abiertas. Adrián y yo nos mudamos a una casita en el Palmar, al borde de la Albufera, donde el aire olía a juncos y a humo de barbacoas espontáneas. Era un refugio precario, paredes agrietadas, un porche que crujía bajo el peso de sillas plegables, pero nuestro. Redes de pesca colgadas como cortinas, libros míos apilados junto a mapas navales suyos. Pescábamos al amanecer, él con caña en mano, yo leyendo en voz alta fragmentos de La casa de Bernarda Alba, adaptados a voces masculinas. El amor encierra, pero también libera, comentaba, y él reía, como tus palabras, Edu. Me atan y me sueltan. Los que nos hirieron pagaron en monedas de hondo. Javier se casó con una abogada de familia, boda discreta en la SEU, pero las fotos en redes mostraban una sonrisa tensa, ojos vacíos como camarotes abandonados. Oí por Ana que bebía solo en bares de l'Eixample, murmurando sobre el que se escapó. Mi madre, la más dura, se quebró primero, una carta llegó un mes después de nuestra boda en la barca, letra temblorosa, hijo, rezo por entender. Ven con él a casa. La paella espera. Fuimos, tentativos, y la cena fue un campo minado de silencios y miradas esquivas. Pero cuando Adrián contó una anécdota naval, sin filtros, sin vergüenza, ella sonrió por primera vez, eres valiente, yerno. No era absolución total, era un paso, y bastó. Mi padre tardó más, su orgullo un muro de hormigón armado. Pero una tarde en la huerta, entre naranjos cargados, me abrazó sin palabras, no lo entiendo, pero te quiero. Adrián, desde la barca en Cullera donde ahora trabajaba como patrón, recibió la noticia con un bien por ti, Edu. El mar enseña paciencia. Su propia familia se resquebrajó, el padre, solo en su piso, empezó a llamarlo los domingos, voz ronca.
Cuéntame de tus capturas, hijo. ¿Y de él? No era aceptación rutilante, era rendición, y en Valencia, donde las tradiciones son rocas erosionadas por el tiempo, eso era victoria. Nosotros nos curamos en fragmentos. Adrián asistía a grupos de veteranos en el centro cívico de Benicalap, compartiendo pesadillas con hombres que olían a diésel y a duelo. El mar me marcó, pero tú me sanas, me decía, y sus noches de gritos se espaciaron, reemplazadas por sueños donde navegábamos juntos. Yo publiqué el libro, Náufragos del armario, crudo como un filete de sepia, y las reseñas en Levante M lo llamaron un grito valenciano por la verdad queer. Firmas en la FNAC del Colón, donde antiguos alumnos me abrazaban, profesor, nos inspiró. No era fama, era redención, vivir auténtico sin máscaras. La vida se asentó en rutinas saladas, mañanas de pesca donde él me enseñaba a lanzar la red, tardes de escritura en el porche con vistas al lago, noches de sexo lento, explorando cuerpos como mapas redescubiertos. Discutíamos, por dinero escaso, por recuerdos que dolían, pero terminábamos riendo, cuerpos enredados, susurrando, te amo, como un faro en la niebla. El Deam queda en una imagen cotidiana, caminamos por la playa del Saler al atardecer, pies hundidos en arena tibia, el sol hundiéndose en el horizonte como un disco de oro derretido. Adrián me toma la mano, su anillo rozando el mío, ¿crees que el mar nos perdona? Sonrío, besándolo con sabor a mar, no necesita perdón. Nos regaló esto. Valencia se extiende a nuestras espaldas, con sus fallas apagadas y sus secretos susurrados, pero nosotros avanzamos, dos siluetas contra la marea, preguntándonos no si el amor dura, sino cómo nadar en él hasta el final. ¿Es suficiente? En el eco de las olas, la respuesta es un sí rotundo, salado y eterno.